na pinarjumpa ni Debata, ala di bagasan sadari on, Inang, nunga dijalo ho pasupasu na sian Debata, paboa ho di naung marrumah tangga ho, dohot helanami si Rajagukguk. Anggiat ma marhite on disangkap nang dohot di pangidoan i, sada tong tahi on tu joloan ni ari on, songon daion ni aek, asa anggiat tongtong dipasupasu Debata ho di tongatonga ni rumah tangga i. Molo songon on pe tarbaen hami, Inang, i ma songon ulos sitorop rambu, asa anggiat marhitehon di tangiang nami dijalo Debata tu angka na naeng mangihut on, asa torop ma antong angka pinomparmu, gabe ho di tongatonga ni rumah tangga. Alai sidohonon nami parjolo tu helanami si Rajagukguk, amang hela, molo tahe hudidok do sasintongna di pardalanan ni ngolu on, ndang boi hape lomo, alai sangkap ni Debata do na gabe pasahathon. Aha ma asa gabe hudok songon i? Sasintongna molo di angka pangidoanta di taon naung salpu do, di ari naung salpu do, na gabe pajumpanghon hamu na gabe marhot ni. Alai i ma olo pangantusi ni Tuhanta di saluhutna, jumpang saluhutna angka di hinaluhut di hita. Songon i di helanami, laos songon i do nang dohot di hami. Tongtong marlungun ni roha hita. Alai jumpang ma hape di borhat ni taon na imbaru on, gabe sada taulas ni roha di hita, lumobi di ho hela dohot di ho boru. On ma na gabe sipasahatonta di bagasan sadari on. Alani i sai anggiat ma tongtong di bagasan dame na sian Tuhanta hamu mangula di tongatonga ni rumah tangga. Asa anggiat dari songon hata ni na matua, asa anggiat bona ni ari sipahasada tong bona ni bulan. Martangiang do hami angka na torasmu saluhutna. Anggiat ma dijalo Debata i tubu ma tong di ho na gabe anak na olo martahi tu joloan ni ari on. Asa sahat jolo tong jolo tu bontean-bontean di Tigaras. Partingkian on pasahaton nami ma mangalap di angka holong na sian Debata marhite-hite di pamatangmuna. Saut ma tong hamu gabe saut jala horas. Leleng ma tong mangolu, tongtong dipasupasu Tuhan. Alani i pasahaton nami ma. Itu tata merenungkan dalam firman Tuhan, ya. Firman Tuhan yang diberikan hambanya tadi di dalam gereja dalam rumah tangga. Ke mana pun kita melangkah, firman Tuhan itu harus kita dengar berdua, ya, Mam, ya? Ya, Nang, ya? Supaya kamu menjadi keluarga yang baik, keluarga yang benar-benar takut kepada Tuhan. Hanya itu permintaan Mama, ya. Banyak berdoa. Serahkan diri sama Tuhan. Jangan mengandalkan diri sendiri. Tetap berdoa kepada Tuhan. Hanya itu yang Mama inginkan dalam kalian berdua, ya. Jadi keluarga yang baik. Amin. Ay, Mama Dara itu. Kau pun bela, asa gabe tong ho parhiteanmu mangihuthon di angka poda, lumobi ma di paradaton i. Asa las ma roha ni badanmu, songon i ma nang dohot di angka partondimu, songon i ma dohonon nami hata ni manang hela, asa girgir ma ho manangi-nangi. Tumpak tol ma ho marhata-hata. Lumobi di jolo nami, tangkas diboto ho. Songon dia pe aktna, ala ho dope hela parjolo di hami. Horas ma ho hela. Gabe ma jolo nami. Kedua, yang dari yang pernah, tetapi lihatlah, hanya doa yang Mama beri sama kalian ya, hanya doa yang utang. Ini hanya sekedar ini. Tapi doa Mama senantiasa Mama doakan kalian supaya menjadi keluarga yang